Profisionál saúde foun ne'ebé Ministériu Saúde koloka ba fasilidade saúde sira seidauk sufisiente. Foin lalais ne'e Ministériu Saúde koloka profisionál saúde hamutuk 800 resin ba sentru no postu saúde sira iha kada munisípiu. Maibé tuir xefe Sentru Saúde Comoro, profisionál saúde sira ne'ebé koloka ba sentru saúde refere seidauk sufisiente atu atende pasiente sira, tanba kada loron pasiente sempre aumenta. Kuandu atu haree ami seidauk sufisiente, tanba agora daudauk ho vizitante pasiente komesa aumenta ba daudauk, hanesan iha maternidade loron-loron pasiente kuaze atu nakonu hela de'it partus, iha ne'ebá iha médiku ida ho parteira rua, ne'e dala ruma sira atendimentu la, kuandu pas momentu pasiente liu husi tolu ka husi lima hanesan ne'e, ne'e atu atende dala ruma sira na'in-tolu mesak labele. Ami sei presiza tan karik ba parteira, mungkin ba médiku sira mós para sira bele, liuliu mak hanesan agora ita-boot sira haree iha emerjensi, médiku ida mak iha ne'ebá, médiku rua mak iha ne'ebá, ho enfermeira rua, maibé iha voluntáriu sira balu mak ajuda, ida-ne'e mak ajuda tebes ami. Maski tanba sira kleur ona hanesan para atu buka esperiénsia. Maibé sira bele atendimentu ho di'ak. Sin, atu halo kalkulasaun mungkin ha'u seidauk bele identifika ho di'ak, maibé se bele karik iha kada emerjensi ne'e pelumenus iha médiku na'in-rua, ho pesoál enfermeiru ne'e permanente na'in-haat hanesan ne'e, ho iha maternidade mós médiku ida, ho parteira na'in-tolu ka na'in-haat, ida-ne'e mak ita sira bele atendimentu ho di'ak. I liuliu mak ida iha rotasaun. Ida-ne'e mak importante tanba bainhira pasiente mai ho kazu mai barak ne'e, hanesan ita pesoál menus atu atendimentu ba hotu-hotu ba iha kazu, iha seluk pasiente presiza atende tan dala ruma ita presiza tempu fali bainhira ita atende kazu ne'e hotu tiha ne'e mak bele atende fali seluk. Sentru Saúde Comoro hetan profisionál saúde foun hamutuk 30, husi númeru ne'e médiku na'in-tolu, enfermeira na'in-10, parteira na'in-neen, farmasista tolu, administrasaun rua, saúde públiku lima, no cleaner ida. Celina Lopes, Dilma Suzeti, GMN.